Jotono no khulumkha ani channel o. Gai tomongno norok ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai. Omo rijak kha NCS ni bwkhaktwi, National Career Service. Hwnkhe norok video no paithak jora twi naitongdi kaham khe saimana bagwi. Hwnkhe phaidi nailaino official notification. O notification o tamo rijak kha? Omo kha official notification, obo rijak kha Government of Tripura ni bwkhaktwi rijak kha. Oro obo twlangjaknai, oro job fair wngnai. Job fair wngkha hwnkhe 22nd September tei 23rd September wngnai 2022 o. Wngkha hwnkhe o jaga o twlangjaknai, recruitment khlaijaknai Omega Healthcare X-ray ni khlaiwi o jaga o twlangjaknai. Hwnkha hwnkhe o jaga o 22nd September tei 23rd September 11 ta ni simi chengnai. Hwnkha hwnkhe oro venue bo rijak tongo MCC Agartala, Sharma Bhavan, near Shiksha Bhavan, Office Lane, Agartala. Hwnkhe o jaga o vacancy to kwbangma no tongo. Norok tomungno apply khlaina muchung khai to apply khlai naidi. O jaga o vacancy tongo total 500 ta tongo. Hwnkhe place of posting wngkha hwnkhe obo Tripura o kwrwi, oro Hyderabad, Bangalore tei Chennai oro sajak kha. Salary structure rijak kha o jaga o 2.6 lakh per annum. Hwnkha hwnkhe bosoro 2.6 lakh rok khlai rwjaknai o jaga o. Tei education qualification wngkha hwnkhe oro graduate any jese stream phano wngthung, jese graduate paijak hwnkhe no oro norok apply khlai manai. Tei other desirable sanjak kha boni English communication skills tongna nangnai hinwi. Tei age wngkha hwnkhe 22 ni simi je 28 years ni bisingo tongwi tongnai rok borok apply khlai manai oro. Tei jaga hwnkhe to MCC Agartala, abo Shiksha Bhavan gana o, Office Lane o, Agartala. Hwnkha hwnkhe obo 22 tarik tei 23 tarik September o wngnai. Norokni joto documents twlang thangbaidi, original tei xerox copy, tei norokni employment ID, registration ID tongkha hwnkhe to abo bo twlang thangni logi o, obo job fair twlangjaknai. Hwnkha hwnkhe vacancy to kwbangma no tongo, oro 500 ta tongo. 11 ta ni simi chengnai, jaga bo o jaga no rijak tongo. Bo jaga o wngnai, ang ri rwano to bo o PDF no ang ani description o ri rwnai, norok download khlai naidi, tomungno norok apply khlaina hinwi uansuk tongkha hwnkhe. Hwnkha hwnkhe tinini bagwi amswk nung situng, jotono no hambai.